Tuli engkani maka, we, peddi paja nasa, lebih baik sakit hati nasa ku makai daripada sakit gigi. Ati kilala mpau iya tu. Mapeddi isinna. Maka insya Allah pajjappina Nabitta. Ketanini kuru, bismillahirrahmanirrahim, ketellu, napa? U'izuhu bi izzatillah wa qudratihi min syarri ma yajidu wa yuhazir, kapitu. Ala kumi naliso, permisi nama dia. Madina sena subuh siruntu ka matuanna ka, magi niro to peddi isinna sai, labatta mona matinro. Alhamdulillah. Jaji de' namarigaga jappi-jappi wae anakta. Ambil air, bacakan Fatihah 41 kali. Begitu dia bangun, banyak bacakan. Iya ko anak aroane, Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Iya ko makkunrai, Allahumma faqqihha fid din wa 'allimha ta'wil. Insya Allah, asal rajiki seppungeng serrani tabacangngi, napagura panritata, insya Allah, de' nawedding de' namaca anakta. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Yang terhormat Bapak Camat, yang kami hormati Bapak Babin Kamtibmas, yang kami hormati Bapak Babinsa, yang kami hormati Bapak Kepala Desa, yang kami hormati Ketua Majelis Ulama, sempat hadir, alhamdulillah, dan hadirin wal hadirat yang kena masei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada loni mai to sukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena, engka manne siki pada nappitotoreng siruntu-runtu maddepu-depungeng ri onrongnge. De' laing akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mammagi-magi nato pada mala bokong, to makkacia okko Nabitta, nato pada salama lino ahera, insya Allah. Salawat beserta salam lo ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawat tamaneng, ilolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta salimunrinna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Sininna tomatoa malebbi kengke hadire, berbicara masalah maulid, perlu jolo pada ipakkasse maneng atitta idi to biasa mammaulid. Nasaba makkukkuewe engka tona sesanna siji selletta de' nammauli. Padahal sebelumna biasa matollo mammauli, manre sokko, manre tello. Pada akhirnya, kira-kira ada paham dia temukan. Idi to engkae mammauli makkukkue meloka pakkasse iyaro pemahamatta makkada iyaro yasengnge mauli. Hukunna sining tomatoa malebbi kengke hadire, alena Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Orang yang mengadakan suatu kegiatan, di dalamnya ada mengaji, membaca ayat Al-Quran, di dalamnya ada sedekah, tasidekka manengi. Beppae we wae, tello, ya. Di dalamnya ada hikmah, ada ceramah, maka semua yang hadir di situ akan mendapatkan pahala yang besar. Ini kan luar biasa. Jadi ko tollo mammauli sining tomatoa malebbi kengke hadir, intinna mauli ceramah. Tania tello. Kalaupun engka tello denre, ya itu kan paggette-getteng. Pangka to tau poji tello e. Sehingga weddingngi sining tomatoa malebbi kengke hadir lao tauwe peringatiwi iyaro sejarahna ale malebbina Nabitta. Ya. Ada berapa masjid saya datangi di Kabupaten Wajo tahun lalu itu, siare-are masigi mammauli de'ga tellona. Utanai panitia makkeda, "Kamani ga tello?" Nasa mancaji beppa manengi. Cucu matoi. Namo de'ga tello jaji to mauli, yang penting engka paccaramai. Kan begitu. Karena memang intinya apa? Intinya ceramah, Pak. Apa bedanya pengajian dengan pemerintahan maulid? Tidak ada. Intinya apa? Ceramah. Yang kedua, engka tona bacci barasanji. Alhamdulillah, panitia mengadakan ziarah barasanji, tengkalinga terjemahanna tu, tania tu tutur bicara, tania bicara salah. Aga mi naterangka barasanji? Kelahiranna Nabitta, sejarahna Nabitta, bakka padonge denre nangi, subhanallah. Iya ko ero nangnge paddoangnge ero natarima Puang Allah Ta'ala, makanja maneng pemerintah sibawa to riparentae, amangngi kampung. Makanya tadi itu ada yang bilang amin, sebab engka tu ini singkapan makkeda, maddoangngi ji pole tauwe. Itu. Padahal itu sudah doa itu. Ya basital yadaini bil atiyah. Itu doa. Ampe kedo Nabitta narampe, syadidal haya wa tawadu, iyaro Nabitta matanre siri, maraja pakkatunale, akkomi tisana barasanji. Tena bicara salah. Iya. Nah, sininna tomatoa malebbi engka hadiri, sehingga boleh saya katakan bahwa maulid itu makanja narekko engkai ilaksanakan. Bahkan namo tania uleng maulid tu wedding matokki mammaulid. Iya, engka tau-tau de nisseng alena mammaulid, padahal mammaulid. Makkeda gurutta, iya nasituda-tudangeng tauwe nacurita ampe kedo Nabitta, sebenarnya mammaulid itu. Begitu. Nah, sekarang berbicara masalah maulid, iyaro ale malebbina Nabitta Puang Allah Ta'ala jello'i nakkelorengngi Puang Allah Ta'ala yakkaciri. Makanya jangan ragu. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau itu akkacioreng kaminang makanja. Puang Allah Ta'ala suroki iye. Ya. Neri sengi makkacio, iya ko to Sengkangnge makkeda makkacoe. Iya ko idi Ogi okkoe Sidrap makkacio. Ya. Iyaro yasengnge maccio de na mesti pada-pada. Apa iya ko meloki pappada-pada Nabitta i siladdaki, oh, pada memenni. Sempajang penninna bawang Nabitta de nayulle pappadai. Apa iya ko matekkoi patajang, matekkoi patajang. Iya ko matekko-tekkomi 5 jang, ko de na matekko 6 janna. Idi ko matekkoki labe'ni. De na, sebaja pasi. Taniana ba tahajud e, maderri tuni sempajang lima wettu ni pagau ko liwe tekkoe. Katu makkuru kasi. Itu, nike Nabitta, matekkoi patajang. Nah, apakah harus mesti sama? Ya. De na mesti pada-pada Nabitta makkeda ko patajang, Nabitta patajang to idi. Nigi-nigi umma'na Nabitta moto massempajang penni 4 menit. Dari 4 jam menjadi 4 menit. Itu sudah uswatun hasanah. Maccioni tu asenna. Iya ko Nabitta jokka. Iya Nabitta ko jokkai pada samanna ko turingka melo naitte. Iya. Ya pu idi majese di ko de to cinga. Jokka ita mana bulingana teh. De ya ulle cuku, Ustaz, ya ko jokka ka, tuli meka cinga. De na marigaga. De na marigaga cinga ki, yang penting ko lettu'ni ko ronroatta, sininna ro nangnge tite majae aja na tacuritai. Makkuiro akkattana nampe to cuku. Jadi uswatun hasanah, bettuanna akkacioreng. Wedding jaji Nabitta lariwi, tapi idi jokka maki, tapi lalenna mo yola, itu sudah uswatun hasanah. Nah, seterusnya, mega contoh-contoh akkacioreng ko malebbi Nabitta. Iyaro Nabitta ambo'na yaseng Abdullah. Emma'na yaseng Sitti Aminah. Ilalenna sirah nabawiyah, iyaro Abdullah terkenal tau kanja. Iya ko nissengngi pakkampongnge makkeda melo engka maroa tau tajengngi pada artis e. Onro kanjani ro Abdullah. Gangkanna sini teman-teman bikin kita engka nengka nasipulu-pulu tauwe. Makkeda tauwe, niga iyaro ikeppung? Makkeda Abdullah, tau kanja'e naseng. Makkeda Sitti Aminah, "E Puang, Tennapodo siputotoka iyaro orone makanja'e sipa'na. Engkalingamu, Bu, ah. Paddoangenna Sitti Aminah, kede tennapodo siputotoka iyaro burane makanja'e sipa'na. De nakkeda Sitti Aminah, tennapodo siputotoka iyaro mege otona, maloppoe bolana. Aga pale makanja'e sipa'na. Itarimai paddoanna Sitti Aminah, gangkanna sialai ale malebbi'na Abdullah. Ya. Padahal ini apa yang terjadi sini, teman-teman bikin kiatere? Wattunna naro sini, teman-teman bikin kiatere, sialani, magiro kasi monro dare Sitti Aminah nappai duampuleng, wi, mate Abdullah. Mate Abdullah. Jadi itu Nabitta, Bu, Pak, de nengka nita ambo sipungenna tau. Nah, iyapi yampengngi Nabitta tu matanre barakka'na. Nah, iyatona tu wita mega makkukkuewe, iya kongka anana nappai tampu na mate ambo'na, matanre tu barakka'na tu. Nale te pabbura becci. Ite, tena cawa-cawa iye. Engka ko wanio, tampui kasi na mate bapakna. Iya ko engka tau beccereng, laomi bawang nabacangngi salawa, nappa nasappuru nakarawa, insya Allah siwennimi. Iya. De wisseng makkeda pikkui ro batena tomatoa naruntu makkuro. Nah. Nah, ternyata sini tomatoa bikin kiadere. Mega mitu tu barakka'na tu makkuiro. Tu engkai kasina nangiro matei ambo'na sementara dalam kandungan. Iya. Selanjutnya, gangkanna iyaro sini tomatoa bikin kiadere, jajiwi Nabitta, enneng taunna Nabitta. Matesi indo'na. Bahkan menurut riwayat, nappai 2 taung Nabitta umuru'na, mate nenena. Apa iyatu Nabitta, Bapak Ibu yang hadir, wettunna jaji, ka menurut riwayat, Nabitta de, iyanumi pasusui, engka yaseng Suwaibah. Iya, tania indo'na pasusui. Naiyakia Suwaibah tu Al-Aslamiyah, menurut riwayat tellungesso tomi. Engka makkutana makkeda, magiro Nabitta wettuero magi natania emma'na kasi pasusui? Jawabanna makkeda, iyaro emma'na Nabitta, iyako nagendossi ale malebbina Nabitta ro, emma'na gendongi ana'na, tappa ningerrassi ambo'na lakkenna. Gangkanna turi tassingu-singu, terri turi massi nyawana. De nulle kasi gendong ero lapong anana, iya de nulle pasusui nasaba magai, turi ningerrangi lakkainna. Dalam hal ini Abdullah makkeda, "We, jaji kasi anakku de nengka niti ambo'na." Pada akhirnya apa? Nalani Suwaibah. Tidak lama kemudian, yalekko nenena Nabitta, nappai gorangi ko pakkampongnge. Makkeda, "Niga melo pasusui appoku iye?" Engkana matti makkeda, "Ya, ubbini, ta'ali, iya palaki. Masmuki, niga setta?" Naseng ismi Halimatus Sa'diyah. Iyaro nenena Nabitta de na langsung nabberiang anakna, appona de. Nanawai jolo iyaro makkeda, "Aga riaseng Halimatus Sa'diyah?" "Oh, yaseng Halimatus Sa'diyah, makkunrai manyameng kininnawa." Siddi to agguruang iye, makkeda iyaro anakta aja na sembarang atau tariang. Apa biasa engka tau yang hadir, "Eh, me kalau pasai sapong ke tu anakku, ke tu nurimu, mate kalau kursi wali." Macenni nappa lukuri, nappa lukuri. Sekali nengka emma'na lisu, weh, mega ladde curitana anakna. Apa magai siselle Pak Guru salai, amicumi. Padahal ada macomu. Gangkanni anak mega bacana, Bapak yang hadir. Jadi itu yasengnge wija-wija, besar pengaruhnya itu lingkungan. Bahkan yang memelihara itu adalah guru yang pertama, termasuk indo'e, tabe. Idi tu indo'e guru pertama ki. Iya kongka nana biccu mopi na kurang ajar mabbicara, aja nambela massappa indo'na itu. Iya, saya minta maaf ini. Engka sahabatku ya, aja nuteppu asenna. Tassela-sela ki jiko tu mabbicara mega tau. Ustaz, pabbolaku mita fotomu. Anummu. Iko. Weh. Mana engka tau makkuiwi, maluppu ni tu dikurang ajar mabbicara. Kalau ini mau ditelusuri, besar kemungkinan mau bilang hadir. Makkuiru pembiasaan ko bolana waktu lebih. Iya, tabe, diupaguruki. Coba gere kungkananta, makkeda bawang iyo, tappa langsung tateggo, he, jangan bilang iyo. Bilang ki iya, nak. Ketellu mutu tateggo, insya Allah. Tidak akan lagi bilang iyo, tapi bilang iya. Tapi iya ko tomatoa makurasana saba alena makkotoro, makkeda anummu, iko. Itu tu matteru-teru. Latu maraja. Iya. Ini luar biasa. Nah, seterusnya sini teman-teman bingung tadi. Nabitta gangkanna yale ko Halimatus Sa'diyah. Ah, tabe. Wettunna yala Nabitta ko Halimatus Sa'diyah, ipassalai engka kampong yasa Bani Sa'ad, itu kurang lebih 100 kilo dari Mekah. Ipassalai. Aga hikmahna iyewe? Supaya Nabitta de' nakennai pengaruh okko karamayangnge. Tentu makkedaki, ha, Nabitta ji tu. Tabe. Iya tu Puang Allah Ta'ala nappitangngi akuasanna okko tolinoe nassabari sebab usaha. Jarang terjadi itu makkeda tanpa usaha langsung ada keajaiban. Jangan harap. Musti nalibatkangngi tolinoe, usahana tolinoe, nappa wedding nita anu madecengnge. Makkonjir Nabitta, passalai. Hikmahni passala supaya apa? De' nakennai pengaruh. Ina tu makkukke bobiang hadir kanja'na, sicocok ladde keadaangngi makkukkewe, anakta harus dikarantina. Apa itu? Sistem pendidikan sekarang yang paling tepat adalah pondok pesantren. Apa upodeng dennangngi okko kulo makkeda iya nangka ana'-ana' ina pura mangaribi nasalai bolai, tengnga benni pi nalisu, da moi ammula asolangan na iyatu. Iye, pola memang ni, Bu, iye. Iya nengka ana'-ana' pura mangaribi, de'pa na mangaribi nasalai bolai, tengnga benni pi na di bola, yakin saja ammula asolangan itu, ina de' talai sara, masolang. Ki. Ah, inilah pentingnya anak sekalian. Jadi, iro contoh nabbereangngi Nabitta, makkeda de' akkuragaiwi, de' na mesti makkeda, Nabiwi, aja na mualai sara tayang. Tidak. Musti nappitangngi ro usahana tolinoe, nappa napanonno ero kuasanna Puang Allah Ta'ala. Ah, ina tu yampingi bobiang hadir. Idi tomatoae, ko meloki mita anakta makanja, takkuragaiwi. Engka to tomatoa wita makkurasana sa kamera anakna yanu betta madeceng mengkeri. Iyo, de' titai, iyaro betta anakna, tapi turi massempajang tahajud wenni-wenni, emma'na millau doang. Iko turi makkandammu. Pekko carana? Ko elo jaji. Tapi saya minta maaf ini. Siare-are ro anana runtu sukses, ternyata utanaiwi ro nangnge ro emma'na. Wih, aga tegureng anakta? Oh, anakku Ustaz kasi ina runtu gurutta mala sika wae, gurutta jappiang se kasi wewi jakkue. Tenapolo kasi mattuju. Engka toro makan, wih, ta seppuang aserna, seppuang aserna. Itu, wih, ta dodoang yolo cede, ta dodoang cede. Makku metto berusaha. Iyana metto pasara. Termasuk itu bahasa nana we. Moi di memmae, malaki wae jappiangngi. To? Jappi to? Pangka to mangukkiwi tadi ni majjappi. Polo anakna malekkoi. Nabawa lokko tukang uru'e. Napodangngi ro te makkeda, anu ka anakku, tassekang anakku, tapi aja tajappiwi. Makkeda pangessa, de' nacocok, de' najappi. Ala miti pessa-pessa makkui, okkui pajjappi, monro ni jama-jamangnge. Ai, pura sako caki jappi tale na talisu. Iya, engka to tolo runtu ku rumah sakit. Ka magi anakta naseng. Iya nalebu kesso masemmengngi. Cidi-cidi, cassuru semenna. Makkeda kai, iya ko makko itu, makkeda ogi e, no ise'na. Makkeda dottoro e, tipes. Le jappimi makkeda itu mega to mata teruntu nalepeng buattana napaja. Makkeda mani ero bapakna, "Wedding moga ji peli majjappi tauwe?" Nakkuniga makkeda nawedding. Nasedding karina kena jappi Nabitta, lakui mawatang memang i Nabitta ri najappi patania Ogi. Pahang ciri, Pak? Mana keding pabbicara Ogi? De metto nakkeda Nabitta jappi patania Ogi, Ogi metto makkeda jappiwi. Itu apa yang Nabitta? Kangarai. Aga naseng Nabitta? Iqra bihazad du'a. Bacakan doa ini. Apa arai? Iya ko Indonesia, tania Ogi, maka dibacakan doa ini. Iya ko Ogi, jappiangngi, napa jappina Nabitta. Mala mega riwayat rampai ro pajjappina Nabitta, nappa guru Nabitta mala riwayatnya. Engka pajjappina Nabitta, Pak. Insya Allah makanja mana tania. Sampai engka tolo boleh kasi mubbi kami lo mauli nakate kamani tattalipung. Naseddimi lo tu kasa siruntu idi, engka jiro pajjappi tokko anue, pajjappi ko engka peddi-peddi, de ulle mapala seddi tikkangi, mako kemelo ka tokirang. Lokirang kasi. Iya ko engka tau peddi-peddi wettang, pokokna sellang ke mapeddi-peddi. Kecuali peddi ati. Iya ko bangsana mapeddi wettang. Insyaallah. Ero bali bolaku kasi na telepon ka tette 11 wenni, we, Ustaz, milo tulung anu loki jolo mite bapakna je. Ka magi na sepeddisi. Alaku, bah, insyaallah, tatajana. Oh, matakko ki, Pak, iya ko milo tulung ite, gangkanna yule tatulung lale te. Sukkuruki tu ko di nopo to no bite mattulung-tulung. Makkero parinsi e. Nah, jadi lawana kasi turing kani maka, we, di paji nasa, lebih baik sakit hati nasa ko makai daripada sakit gigi. Ati kilala mpau nya tu. Apa di sini? Maka insyaallah pajjappina Nabitta. Kita nini kuro, bismillahirrahmanirrahim, katellu, napa? U'izuhu bi izzatillah wa qudratihi min syarri ma yajidu wa yuhazir, kapitu. Alaku min aliso, permisi nama dia. Madena sena subuh siruntu ka matonna ka, magi niro to peddisina sai, labat tamona matinro. Alhamdulillah. Iye. Engka tau tau sekali yarepa masih makkoro pajjappina Nabitta. Engka tau tau melalui dengan mimpi. Engka tau tau yare mette baraka ko Puang Allah Taala. Engka tau tau macca mabburo ko nadda te buku. Naddai buku sapiri e. Leppaki manre ko warungnge. Sekalinna to massu pole warungnge, nadda mani buku sapiri e. Siladda koti terri-terri dikasi, we, de meta lo Ustaz. Anakku jolo telepon anggotaku kepala desa ko Mario. Lasa, niga senna Ustaz, senna iya, yang suruh katenniwi. Bacain salawat, lah ku mangse. Wih, labe ni. Wih, subhanallah. Iya. Siapa yang mau mengatakan itu tidak boleh. Iya mitu nasala ko makkeda, "Ih, ninimu Aji Mamparakku." Metta puni amatina sella. Mana ke mana tu matoa mati ni tu siapa aja makkamparang. Hah? Ina de mulo bulu ekkoro coppona. Itu yang tidak boleh. Itu mega je wita makuke baba biang hadir, de pa nawedding pakkua, napakkuani, nappa sipola semakkuani. Tunggu dulu. Itu. Kalau memang sudah mengarah kepada kemusyrikan, jangan lakukan. Kita pun juga sangat hati-hati dengan hal itu. Iya, ko makkeda, "Ih, menre poji bulu, bawa pokko, bawa pokko." Ah, itu juga tidak boleh. Itu. Apa maromo ji tu ke bobiang hadire berubah akidah tauwe. Tau malasa maseka mi madising, bahaya. Tengkalinga mua. Tau malasa maseka mi madising. Kajeppa-jeppa tu. Agi-agi pulang itu nalawi. Pada to malemma, mo serri rakko nonro tu maddingi. Pak maseka mi madising. Anak dara maseka mallakkai, bahaya tu iya. Maccenni massanro. Nah, namo sanro ditu penalakai. Aku tana mui. Aka, kake ki mellau naseng kajagere tu kutu sasi macam mabur ka mage naseng. Labu ni Yesu wi. Ni pagagai. I makkeda kati semoga pale ro melo talawi naseng. Ina pura mati makkeda ko kura kada katabe de tu patu nalaki alena. Makkeda manengka? Ka iya. Kemiyaga na pale tu makkakai engke tu melo doang ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko tu sujud paccappureng, baca niro makkeda, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Eh Puang, jangan kau membiarkan saya sendiri, engkaulah wakil yang terbaik. Inaro baca ro, ko sujud paccappurekki, purani baca subhana rabbiyal a'la katellu, baca niro namo cicammi. Iye, tapalani ga? Mega vitamin mapalai. Iya ko anak dara na kalolo cocok ladde napalai, Pak. Janda ko melo mopi cocok to. Ya. To? Silakan, insya Allah. Iye, di surah Al-Anbiya, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Eh, Puang, aja kasi mita ka ale-ale, idi na wakkele kaminang makanja. Saya tujuh bersaudara, lima perempuan, alhamdulillah, semuanya sudah laku. Iya rupa dangka baca iya. Tapi iya ko engka to lettu aja ni mega pakkutana. Tapi saya minta maaf ini. Jadi wettunna engka to lettu ki nomoro siddi. Makkeda tomatoa engka je to lettu ki nasilessurettai. Kada kai. Iya ko deceng lakkatai aga pi sai. Podangi ko puji moga. Iya napuji moi, eloni mai. Aja na kai curita. Poda bani makkeda siaga tulle, lonu mai. Jaji. Itu. Wi genna isi minggu, engka si malluru. Nomoro dua isi nanu kasi. Makkeda kai cocok ni, mega mappakadambang. Makkeda pabbicikna siaga nunna sas kalaka sia tulle, lonu mai. I mega cappu to cedde genna to. Senna mappenre dui tau engka to mi bilang ya dakku tabe aja tabilangi. Padahal ka baca bani pate anak barakka. Kedi siaga ji mene dakku deni pau. Dia pau. Lettu makkukue pusingi. Dia pau, lettu makkukue saya minta maaf dengan sangat. Makkeda magi de mupau Ustaz, ka mawata je, Pak, ipaui matu, makkeda mana cedde, isuro ko tambai catokko. Poda muka ko salai. Makkeda mai, wih, mana si kore? Tambai ni pale. Kede, idi lagi digadi tai, paja ini pale. Paling lucu, iya ko makkeda siaga mende, ne poda megi ga makkeda 100. Wih, takkajenna jolo naseng. Tongeng moga ji. Aga ji tu. Ayo aja mana mupaui. Deni pau, Pak, alhamdulillah. Kami kasih selesai moi. Jadi itu mau ke bilang hadire, iya tu yampengngi mega tau kasi makuttu mallakkai nasaba mega ladde pakkutanana. Iya ro aga wita ro lasa toro, iya ko engka to mappenre dui magi ni siapa aja putu. Iya, putu na putu, iya, ke uang panai na, 100 juta. Nappa di-share bawang biang haji, nappa iposting, nappa sege, gangkanna, nitani kalloloe, takkajenna mana kalloloe. Kede dai, yawa bini ku makkai. Kede magi, sibulu-bulu 100 juta. Coba ni gare idi, ibu-ibu e ko engka tapoji-poji. Dena marigaga ibu e tu, tabe, menawarkan gadisnya pada laki-laki yang saleh. Tabe. Amin, amin. Upojiki passempajang, mi. Upojiki magama. Lono mina. Kede de je nagenna diku Bu Haji, siaga di muna. Kede. Sikua meka taro ni, aja ni pau. Iya. Tapi engka to maderri beralasan makkeda, itu je na cocok, itu sasaseng ka aga ni na cocok naseng. Iya rumi lui bellu-bellu memang waja. Ada ko aja bellu-bellu. Itu mau tammi mo itu kutena kido tammi puke do, masih sakit tu. Iyana tau peddi melo kido tau sogi, nappa mula ji nenrang, oh, pula memang ni. Tania cawa-cawa ji. Itu pada muka iya tu, bika bicu ka iya, mita muka gaje. Iya, iya, kasi wissa matu aleku, makkeda biccu ka de nawedding akkedo tau loppo. Iya. Ako nasuro ka teme sagaba sikarung. Namo engka janda lalo, de wessangi. Aja kamma upassani messangi mi kapitangngero, labai matu iya na mapeddi lakkakku. Iya, makkoni tu namega lakkai mapeddi lakkana makkukue. Tapi saya minta maaf ini. Ina tu yampingi mega lakkai mapeddi lakkana nasaba benena tania jama-jamana melo napujama. Tania gau na melo napukedo, mawatang memang. Iya, engka lasana makkunrai makkukue, Bu, napau tu makkeda tu melo tuji pada tau, pada di tu pada laku lasa iya tu. Iya. Mite te mapputu lebba, mite mapputu lebba. Iya. Jadi pekkoni pale nasai. Terpaksa cello mani yelli di. Jadi de to tu pale naiya lalai ulaweng maneng de to. Iye, maka mato semperota gere makkoro. Hadirin wal hadirat yang kena masei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang, jadi iyaro ale malebbi'na Nabitta nappitangngi lokko umma'na maka de nacocok, de nayakkuragai tu wijai ko meloki mite madeceng. Jaji de namarigaga jappi-jappiang wae anakta. Ambil air, bacakan Fatihah 41 kali. Begitu dia bangun, banyak bacakan. Iya ko ana aroane, Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Iya ko makkunrai, Allahumma faqqihha fid din wa 'allimha ta'wil. Insya Allah, asal rajiki seppungeng serrani tabacangngi, napagura panritata, insya Allah, de nawedding de namaca anakta. Silakan. Nah, jadi anggotaku ri adena pajo seppung, alhamdulillah. Menre maccarama nomor siddi. Baru umur 4 tahun, menre maccarama makkunrai, makkeda tauwe, "Pekko tenna nomor siddi paccarama bapakna?" Ai, mawatang memeng. Ero. Dena napusa teko makkeda singkong bagi. Jadi, saya minta maaf dengan sangat. Anak itu memang musti ala pasara. Siruntu kasi dia tomatoa ko Sengkang, selesai saya memberikan hikmah. Wih, tappa nakebbi kakai jolo nak naseng. Pak, wettu ero meka bergeser lao daerah Malili. Ya, jam 11 malam karena acaraku besok sore di Malili waktu itu. Jolo-jolo nak cinampa, wih, itu nange tarampe barakkana salawat luar biasa. Kak magi raseng enneng anakku nak semua sukses dan berhasil. Aga tagurengi. Nakkeda iya nak, orane ro, bapakna masukna. Keda iya nak, de upalabai emma'na timpui anakku. Makkeda kak magi naseng, iya ko iya timpui wala sara. Jadi, iya situngke pattimpuku, upattungkeki salawa. Makkero carana. Jadi, oh, timpui naseng anakku, iya naseng oh, baca salawa, iya napo timpureng. Jadi, engka anakku, maccani timpu, oh, podangi makkeda aja mutimpuna. Selama magalakmu pattimpuki, saya mau ambil berkahnya salawat. Alhamdulillah, sas makukewe. Witani, enneng anakku semua sukses dan patuh pada orang tua. Iya. Nah, jadi engka sigambar ya contoh iro, pakkutoni ro sintu. Jadi utimpu toi, bacangi salawat, menterri makkutana, apa ji kita baca bi? Ka, Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Iya lami to basara. Iya ko itete kada, kami rian manu matuji. Muji dini pakko tu, ih, to matu aku rassarai. Jadi aja metto tu masalah, bos. Sekali ko makkutite anakta matu maloppo ni, napakiri-kiri, napannenna, napaterri-terriki, napatalo-tanroki. Kenapa? Di metto talai sara. Iya. Nah, seterusnya mau yang hadir. Ale malebbina Nabitta dalam hidupnya itu, wattunna lokko Halimatus Sa'diyah, nappitassiro Nabitta makkeda magi Nabitta nawedding makanja, ternyata terjauhkan dari barang yang haram. Itu. Ketika dia menete, tidak mau menete sebelah kanan, ternyata maunya di sebelah kiri. Kenapa? Ada anaknya Halimatus Sa'diyah lain yang punya ini sebelah kanan, sebelah kiri ini. Dia itu sudah melo Halimatus Sa'diyah sama age digaga waena, tapi ternyata dia coba. Maddeppe Nabitta, wih, masui waena gangkanna susu Nabitta. Artinya apa? Nabitta sejak kecil sudah menggambarkan jangan mengambil kalau bukan kita punya. Nini makuke Pak Wite. Weh. Samanna ji denisseng rupa anunna sibanna tauwe. Iya. Iya. Engka tu wita tomatoa maderri denisseng alena minnau. Isenna maraja anakna panga-pangai. Tassilenni sa, de mana kamakkoro anakku kai. Iyaseng. Inaro nengka anak-anak tama pesantren, idi naguru napanrasai. Cedde-cedde tedde si sanala'na, cedde-cedde tedde si lipa'na nanae. Sampai-sampai engka ibu-ibu pole nrekang, nasamoka kasi pindah anakku sas di pesantren ini. Kak, kenapa dikasih pindah? Waktu ku mupo ko allakuang. Makkedai ibu e, "Moga kasi pindah sas." "Kak, kenapa dikasih pindah, Bu?" Nasawe, "Aso, solenya sandala'na, ilenya lipa'na, lemnya jajuna rakku tabe, makko tokko." Tappa makkeda ro ibu e, "Oh, begitu juga di sini, Kak, iye." Kede kalau begitu sas ada pencuri, Kak, iya, buktinya ada hilang. Tappa makkeda ro ibu e, koro seddi makkeleleng, seddi makkedana, Ipagguru ko jena ro minnau, pa maneng kami ke panga-panga. Weh, tappa makkeda ka, tabe bu maneng ke jakuro tapau. Degaga guru tau kemi pagguru anak mappanga-panga na semaji, pa na mega panga-panga ku pesantren ida. Adakku anak panga mitu mega tama. Populasi semua makkeda ka anak panga mitu mega tama. Makkeda maksudta Ustaz, makkeda ka mega tu matoa tu dena sedding alena minnau. Hi, mabbalui nakurangi metereng tassiddi senti. Na tassiddi senti takurangi, Bu, 100 mi tau mangelli aga-aga, takurangi tassiddi senti, 1 metere barana tetala di tasedding itu. Hi. Makkolaki, talanggai, itu mencuri namanya. Pole ka maccarama ku Pinrang. Engka to ibu-ibu makkutana sa, "Pekkoni ro pattello mitte tello iti?" Adakku, "Niga tello iti, tello iti na tau?" Adakku, "Itu pancuri namanya itu." Makkeda aga ya, makkeda tello iti naga settani, adakku, "Itu pancuri namanya." Ih, tau makkeda ibu, daripada makebbongi. Lo pudangi makkeda ka tabe, Bu, itu jawaban tidak benar. Pekkoni adakku ko jokka ki ko dare'e. Tita silokana tewe nanre panning. Daripada nanre panning, yalasi. Wih, gampang patu bu tasengnge tu. Jadi pekkoni pesaka, aja tale, ina tania anu ta aja tale. Kenapa? Yoko tanennengi aleta sibawa wijatta, jauhkan barang haram. Saya minta maaf ini. Iya. Iya, ko matika tu, wasa makkeda to mate, iya matika, iya salama, iya macapa, iya cilaka. Itu, de nawedding makkeda, engka mi ro tau, iya mani pale. Ipodammi makkeda, ma pale tau, accuri mani pale tau. Itu tidak boleh, dan tabe semua sekalian. Tidak boleh mengukur kebenaran karena banyaknya orang melakukan. Ini penting. Tabe di? Tidak boleh mengukur sesuatu kebenarannya sesuatu karena banyak melakukan. Apa merumu iwi talasa mahuke bicara makeliling, mengkeling ya. Ceddemi, tapi makkasolang. Maji umpago itu nasai. Makkumanni je tau di, hai, dewa ku tu ya. Ayya, sama kali makkumanni tau. Maksudna ero megani to jamai tabe. De nawedding makkeda iyalo ukuran sebab mega jamai, yanggani cocok, tidak boleh. Itu. Mo sirapulona sirato jamai. Bau yang hadir ko makkeda kamata salai. Iya ko meki salama, salaiwi. Makkero kesimpulanna. Wih, itu iyaro tappa napi balena sa, aga naji gora makkumani tau. Hai. Manengka? Tapi saya minta maaf ini. Kalau Anda yakin ada dunia, ada akhirat, ada laporan pertanggungjawaban, tabe. Tapalesse-palesse jama-jamatta. Jadi, ko mabbalu kita perhatikan iyaro. Aja na megana sarona ilellung, sementara teddengi barakka'na. Iya. Jadi Nabitta, kenapa Nabi seperti ini, Bapak yang hadir? Dijauhkan memang dari barang yang haram, supaya apa? Menjadi contoh juga bagi umatnya. Iya tu batena agamata, Pak. Onro maladde'na napatikekeng perentinna ijagai yasengnge wija-wija, yala sara wija-wija, sampai-sampai engka perkataanna Sayyidina Ali makkeda, terlambatlah orang tua mendidik anaknya 15 tahun sebelum lahir. Itu agamata, Pak. Sayyidina Ali mengatakan begitu, terlambatlah orang yang mendidik anaknya 15 tahun sebelum lahir. Aga bettuanna iye? Ya, ternyata Bapak yang hadir, iya ko to melo ipakanja wijae, iya wettutta mappammula mopi massappa pasangan, iperhatikan memang ni. Karena di situ sudah ada pendidikan anak, pekko yaseng maksudna. Makanya coba lihat hadis Nabi tegere. Maka Nabitta, "Tunkahul mar'a li arba'in." Poji ni makkunrai siddi makkunrai nasaba eppa persoalan. Moro siddi li jamaliha nasaba cantikenna. Yang kedua, li maliha nasaba waramparanna. Yang ketiga, li hasabiha nasaba batirenna. Yang keempat, nasaba li diniha nasaba agamana. Tapi ro hadis engka lanjutanna, "Fasfar bizati din," pitte laloi nasaba agamana. Kenapa agama di sini? Oh, agama itu menyelamatkan dunia akhirat. Bapak Ibu yang hadir. Iya, tapi engka metto tau mappitte pasangan, diutamakan cantikna. Penting nasa cantik. Engka to tau de napersoalkan cantikna, yang penting nasa mega waramparanna. Hati-hati idi kalloloe. Man tazawwaja imra'atan limaliha. Nigi-nigi poji siddi tau nasaba waramparanna nakkattai, lam yazidahu illa faqran, degaga tambaiyangngi ri Puangnge kecuali apakkerekeng simata. Iya nengka to mappoji nasaba waramparanna, po nomoro siddi, tajengngi apakkerekengnge naseng Nabitta. Kepakiran yang datang. Wa man tazawwaja imra'atan lihasabiha. Nike nigi-nigi tau poji siddi tau nasaba aga senaro waramparanna, aga sena abbatirenna, makkeda Nabitta, "Lam yazidahu illa dana'atan," degaga tambaiyangngi ri Puangnge kecuali atunangeng simata. Tapi kalau memilih nasaba agama, insya Allah membahagiakan dunia akhirat. Saya selalu teringat satu cerita. Engka seddi raja, iyaro rajaero engka ana'na makkunrai cantik. Nengkalinga karebe makkeda engka anak muda kuro malempu e magama. Yassuro mulli, ulireng naseng ero. Yasengnge La Mubarak. Ulireng. Yobbini ke nobbiki rajae. Kede aga Puang naseng melo kambo ko idi seddi jagai dare'e. Makkeda Al Mubarak ba Puang. Kede cocok ni pale ke dare'e mo jagai ya, kede iya. Sikomoro najagainna, makkeda rajae, "We Mubarak, macinna ka seddi manre dalima, lo gare malengnga ciddi." Lo niaro male do dalimae, macukka maniha. Makkeda rajae, "Pekko jembottiku Mubarak jagai dare'." Ittana najaga dare', magi de mitisseng pasilengi macukkae sibawa macenningnge. Makkeda Al Mubarak, "Taddampengika Puang, de tu nengka wanre ise'na dare'ta." Ke, pekko yaseng. Kede yaseng makkeda kita jagaiyangnga, de takkeda tanre-anrei. Matili rajae naseng, "Weh, nappa nengka paddare'ku makkuiwi." Jaji de nengka tanre, bo kede nengka wanre Puang, ka makkeda minasa jagaiwi. Napasippulungngi paddare'na lengngi natanaiwi, nasaba ragu mupi makkeda, "Ditunga garo nengka mbo tite Al Mubarak nanre ise'na dare'na, iyanatu paddare'ta Puang, tau malempu iyatu." Najagai tongeng mitu dare'ta de nengka nanre ise'na. Takkajenne'i. Lisu tanaiwi, okko jolo mulomboi. Magi memangngi na de muanrei. Makkeda tabe Puang, perjanjiang tasuro majjagaiwi de nakkeda tanrei. Yang kedua, mitauka patamai wettakku anu de'e napuhallalakengngi Puang Allah Ta'ala. Walaupun nilainya tidak seberapa. Takkajenna rajae gangkanna makkeda, "We, malempu tongeng sapale iye." Iye, de napada tu biasa paddare'e to. Maderri megangngi nala paddare'na iye punnana. Maderri to tu engka makkoro. Ih, kuita ibuana ikanna majeng tu tacciddimi. Ih, wettunna tu wettunna mesangki nasawe, mariawa ji 20 kude majeng na 10 mi nasakkarungi. Mika tu makkoro. Kato aga tau isuro ko si mappera bembe, iya ko matei naseng iro susasa, iya ko mate anakna bembeku, iya ko tuoi anunna gare. Ini apa yang terjadi? Gangkanna yenangnge rajaewe, napodangngi makkeda, "Embo, meloka ji seddi mappallakkai, kege cocok." Makkeda Al Mubarak, "Iko tu mappallakkai di sellengnge, isappa iyaro mapatoi ri Puangnge malempui na magama." Makkeda rajae, "De tu nambo gawa sesseddi malempu ko tena idi." Makkeda bang Al Mubarak, "Idi meni Puang." Pada akhirnya dinikahkan. Walhasil, tabe. Seddi anak raja, makanja, macantik, pokokna weddikki makkeda nonre pasulapa, napasiala seddie pajaga dara bolong-polong keppu malotong. Tegaga. Ko mepikkiriki, tania ero napikkiriki makkeda mabolonna maganna pajaga darana, iya napikkiriki apa? Karena ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang terjadi? Setelah dinikahkan dengan anaknya, lahirlah cucunya ini, raja, anaknya, cucunya ini, anaknya, anaknya, namanya Abdullah bin Mubarak, menjadi ulama besar di Ma'wa pada waktu itu. Mancaji panrita iyaro anakna ero nangero bolong-polongnge. Ada itu ulama tinggal di Ma'wa namanya Abdullah bin Mubarak. Nah, jadi ini contoh siti tau malebbi engka tadi, de weddikki maccapa-capa ko bicara anre tauwe. De naweddikki macapa. Mu aku engka kaluku taddenna, inteni aja kaluku ta aja talai. Alasanna jitti, namu tu punna kaluku nitti itu mika taddenna jolo. Itu? Agi-agi, inteni anu ta aja talai. Kalau lebih yakin runtuki dui, katu tu menderita runtu dui nasaba dalle luppu ai. Lah, mana ke dalle luppu? Petami masigi e. Umumkan dulu, 2 tahun itu tidak ada yang mengaku, barulah resmi jadi miliknya masjid. Terus, ya, kumaniniki. Ya. Seterusnya, sininna tomatoa malebbi engka hadiri. Jadi, Nabitta ipassalai, kenapa? Lingkungan itu sangat berpengaruh. Ya. Ennengngi taunna, lisui pemeng okko indo'na. Wettunna si okko indo'na yaseng Sitti Aminah, ennengngi taung umurna, tidak lama kemudian mate kasi indo'na Nabitta. Yale ko amurena, yaseng Abu Thalib. 2 taungngi monro ko amurena, mate topa Abu Thalib. Sininna to weddingngi nonroi sanre Nabitta, lisu manengngi ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Ternyata, Bapak sekalian, apa hikmah di balik ini? Iyaro Nabitta magi namate maneng wedding to nonroi sanre, elorengngi Nabitta napassiddi passewwanna ko Puang Allah Ta'ala. De nakkeda engkami ambo'ku, de nakkeda engkami indo'ku, de nakkeda engkami neneku. Tapi aga pale? Passiddiwi iyaro ko Puang Allah Ta'ala bahwa tasanya Allah itu kuasa. Iya. Nah, mega nana makkukue Bapak biang hadirin samanna tu rinattuangi ro bapakna. Apalagi engka jabatanna bapakna. Ina tu namaderring kanana Bapak biang hadir. Makuttu makkalawang nasaba makkeda, "Ah, ada bapakku pegawai negeri, mamaku kepala sekolah." Makuttu makkalawang. Iya tu nampengi Nabitta dari sejak dini mereka sudah mandiri. Kenapa cepat mandiri Nabitta? Nasaba de nakasi gato wedding nonroi sanre. Pada akhirnya apa? Mereka mandiri. Mele tu Nabitta sappa dalle lo mabbalu sibawa murena. Dari sejak kecil itu belajar menjual. Iya. Ya. Seterusnya hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin ini hal yang terakhir. Banyak sunnah-sunnah yang dilakukan Rasulullah justru sekarang terkadang kita tinggalkan, bahkan itu dianggap sesuatu yang salah. Ya, saya di mana-mana selalu menyampaikan ini. Terutama gero mabbere jamaah. Iyaro mabbere jamaah, orane makkunrai itu wedding maneng lo mabbere jamaah. Engka masigi makkukue mallaporo, naseddina tu ga makkunrai bere jamaah usah sokko masigitta. Ka magi naseng lebih afdal di rumah daripada di masjid. Tabe bua, tabe tite gere. Iya tu maderri makkedai lebih afdal di rumah, terperhatikan gere. Apakah dia sholat tepat waktu atau tidak? Apa kokko bola menri elo-elo napa? Itu makko lah. Napi tette sidi de topa. Tapi coba kan lo masigi. Iya ko lauki masigi massempajang iya nakama tau iya natacia macio nasalaiki tau. Itu yang selanjutnya. Nabi memang pernah mengatakan bahwa perempuan lebih afdal di rumah daripada di masjid. Tapi tidak lama kemudian, ketua hadis Nabi makkeda, "La tamna'u nisa'ukum al-masajid," aja maccengngi makkunre-kunremmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Apakah hadis ini kontra? Tidak. Tidak kontra, umum yang hadir. De nasisali hadis ewe. Tapi karena masanya yang tidak sama. Wettunna Nabitta makkeda idi makkunrai aja massu mabbere jama, okkoni bolata magai, he, dena makkampungngi, aja massu. Dena amang, engka raseng kapere tuli sappa makkunrai sellengnge. Aja tassu, bahkan Nabitta menurut riwayat yang saya baca, jangankan ke masjid, keluar saja buang hajat di kebun-kebun kurma, naccengi Nabitta. Wettuero magai dena amang, aja lalo massu. Mumi ko naseng lo jambang kurma, bela kebun kurma, aja mulo, sapa banung rok tu macewe, magai, he, dena amang kampungnge. Yang kedua, mabela masigi wettuero. Hanya Masjid Nabawi di Madinah. Agapi, degaga lampu wettuero. Intinya apa? Dena amang. Sekalinna makanja'ni, Bapak biang hadir, mammulani ama kampongnge, makkeda Nabitta, "He, ajani maccengi makkunrai lo masigi e, magai amanni kampongnge." Makanya mempelajari hadis itu ada namanya ilmu asbabul huruj hadis. Sebabna napau Nabitta. Iya. Wettukku magguru ko pesantrengngi, engka haddese nabaca gurutta makkeda, engka haddese Nabitta, aja lalo gaga teme siba jambang, mangelolota siba mangelori jang. Iyaro wettue sempa'ki engka mapprotes, makkeda, "Jolo gurutta e, tania kapang haddese itu?" Makkeda, "Manengka?" Makkeda, "Manengka nacakki mangelori jang siba mangelota ji, to mangeloatang." Makkeda gurutta wettuero, "Iyanatu mo parellunna yasengnge magguru." Aga yaggurui? Engka yaseng ilmu asbabul khuruj hadis, sebabna napau Nabitta. Iyako ayat sebab turunnya, yasengnge asbabun nuzul. Ya, iyako ayat makkeda asbabun nuzul, sebabna nanonno ayat e. Iyatosi ko haddese, sebabna nassu, yasengnge asbabul khuruj. Nah, jadi ero wettu makkeda gurutta, engkalingai mo nasa pembahasanna iye. Iyako tau de naseng nengka nabaca iyewe, nasenni hadese palessu. Nasenni dhaif, manengka hadese makkoro. Ternyata pelajari ro hadese e, oh, iya hadese ewe okkoi Madinah napau Nabitta. Okkoi Madinah, napodangi tekko Madinah, makkeda aja lalo gaga jambang sibawa teme mangalolotang sibawa mangalori jang. Magai, iya muangalolota ko koki Madinah, mungoloi Ka'bah e, nasaba ri janna makkenung ri Madinah. Manessa mo? Jadi, iya hadis ewe hanya berlaku di Madinah, tidak berlaku di Indonesia. Jadi, kui baca bawang mi, itu magguru. Apalagi ko mi Google. Diga penjelasanna? Oke, hadis palessu. Iya, natutu dipappangi wakki. Te. Panemui hadis tentang ziarah kubur. Pura memang Nabitta kata, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kuburi." Pura kutu acceang. Pura metto nacceang Nabitta ti massiara kuburu. Apa mega to wettu lo massiara kuburu, lo mimpating, lo millau. Amo makkukkoe sala to ko lo millau nomoro. Ko kiburu e. Itu. Yaregi lo massiara kuburu, ih, najello maneng appona, engka appomu. Natanai kiburu ke, engka appomu iki. Ke itu di masemmengi siddi, tena tu ji kumamparangi. Engka tu siddi de panalakai he. Iya siddi jandai. Nalapuru maneng kuro, itu yang salah. Iya ko loki massiara kuburu, ipodangi anakta sibawa appota, nah, ini bapak. Dulu juga pernah kecil, baru besar, baru tua, meninggal. Kita juga seperti ini nantinya. Ipodangi makkoro, kede, kalau ini, kede, ini nenek, ini namanya nenek. Kalau ini, kede, ini neneknya nenek. Ini. Doa dulu, baru kita pulang. Begitu caranya. Ko makkoro carata, boleh. Jadi Nabitta pura metto tu nacetta lo massiara kuburu, magai mega tau kasi'na, laomi musyrik, laomi millau kiburu e, laomi mpating, we mate ni amboku ni nakapanreka, itu yang keliru. Tapi kalau dengan perkembangan, betul nange, begitu perkembangan sudah, ilmu sudah meluas, sudah ini, pada ini makkeda Nabitta, "Al-an fazuruha," makkukkuewe, laono massiara kuburu. Dengan dua cara. Ku tollo massiara kuburu, nomoro siddi, tollo maringerrang amatiang. Kede makko tokka matu i. Itu, Pak, mega tonga itu tau, Pak, lana tassiminggu kapang maneng de ningerrang amatiangnge. Nataro jama-jamang, tabe. Itu, apa itu isengngi maringerrang, isengngi amatiang, patunjuk topa, hidayah pa. Mega to mabbali bola ki buru, Ibu, de nisseng kaningerrang muka amatiangnge. Engka lalo kattu nacek ki buru de naringerrang. Pabbudu butu ki buru ko lakuang aga. Tu din. Itu. Padahal ko mapikkiri, wih, mate ki, ibami putoppo e. Tapi iteddeng ero. Makanya biasa urampe nange makkedaka, iya kongka tau masemmeng-semmeng malasa-lasa tappa ningerrang amatiangnge, makanja iya tu, petunjuk iya tu. Apa iya wita tau makkukkuewe, iya ko tappa malasa ningerrang amatiangnge, weh, tappa melo makkasiwiang. Nalani bilang-pilanna, matiang maknasa baja. Petunjuk itu. Iya kongka to mingerrang amatiangnge, makanya isuroki turi mingerrang amatiangnge, pekko carana? Laoki massiara kuburu. Itu. Yang kedua, engka toto carana ro mingerrang amatiangnge, noki okko bolana. Wedding mato matu idi kongka mimmuki, poloppuki na makana, "Uzkuril maut, ingatlah mati." Yaregi pabbicara ogi, mate tauwe. Makkuro, jadi nacengasi, mate tauwe, la mate tongeng tauwe. Pangka tongatto tu kasi tauwe deje namainga. Isenna mate tomatoanna, nappe nacukuki naseng la mate tongeng tauwe pale ustaz kae. Megani tau mate mana kenapa kumainga. Ba nappe napikkiriki, nappe nahayati. Magi wakkeda nangnge itu mengingat kematian adalah petunjuk. Engka tau, Bu, malasa, de aja ningerrang amateangnge. Laittosi tu ningerrang, bali bolana. Setengah tu gaji bali bolaku pakkoa kae. Mua bolokang minasa tu bali bolana pakanna ini. Ih, aja menno ku peddi wettanne sai baji ingi ji kapang manuki. Itu. Baji iji kapang manuki. Engka to na kumpo-kumpo kedai. Engka memang iji tiwani sa iya natu. Iya natu. Aja nu mabela. Itu saya minta maaf dengan sangat Bapak yang hadir. Iya. Nah, oleh karena itu, inilah contoh-contoh sunnah-sunnah dan masih banyak sunnah yang lain yang mestinya Bapak yang hadir perlu dipelajari, sarekkoammengngi engkaki mancaji pengikutna Nabitta. Kalau yang selama ini beneta biasa na dena nengka lo masigi, coba bawa ke masjid. So berjamaah. Di Mekah, di Masjidil Haram, di Madinah, di Masjid Nabawi, tidak ada pelarangan perempuan datang sholat berjamaah. Justru Nabi mengatakan, siapa yang sholat berjamaah 40 kali di Masjid Nabawi di Madinah, maka dia mendapatkan arba'in. Ayaseng arba'in, bebas neraka. Siapa yang mendapatkan arba'in? Orang yang sholat berjamaah di Masjid Nabawi di Madinah sebanyak 40 kali. Tidak terputus. Berarti yako makkoiro, aruwapi essona kaminang riawa monro Madinah, massempajang berjamaah matterru-terru nappa lolong arba'in. Dan ini luar biasa, kata Nabi, siapa yang mendapatkan arba'in, maka dia bebas neraka. Dini acca makkunrai pa dini accaroni, lebih hebat lagi, Bapak Haji, ko massempajakki, pekkoni Ustaz. Iya ko de onro ro essona, karena program umrahku hanya 12 hari, 5 hari Mekah, 5 hari Madinah. Iya ko deni lolongeng arba'ingnge, iya tona rilolongeng sekali sholat di Masjid Nabawi di Madinah, perbandingannya 10.000 di Masjid Kaina ini. Cikanjana, Pak. Cicami massempajang ko Masjid Nabawi di Madinah, ekka 10 besar buku. Jadi ko limangngesso ki monro, berarti 5 kali 5, 25 kali 10.000, 250 sebbu. Iya ko 250 sebbu, dene rissa makkeda siaga pa umurutta nappo dilolongko kampong tamakkero. Apalagi ko Masjidil Haram, cicami massempajang ko Masjidil Haram, 100 pa sebbu ko nappa pada-pada. Tarekeni, wedding metto pake kalkulator. Iya tapole sireke si, 100 sebbu. Wih, sekalinna lisu lo kampongnge, pajai massempajang. Makkeda bali bolana, wih. Basa ditu paji pole Mekka tu paja na massempajang na sai pennoni di. Ayaseng si, madda tu sebbuni ki. Siaga pa umurumu di napa pada-pada nukku iya. Ada inilah keliru besar. Iya, jadi itu yang pengen itu mega yudina na makanja pahang agamana, Bu, de na paja lo umrah. Apa iro appalangi na lalu? Itu, mega duina makanja pahanna. Engka towi taro mega duina, tapi de na makanja pahanna, lo melli barang nappa lisu mabbalu. Ini banyak terjadi. Jadi saya minta maaf dengan sangat Bapak yang hadir. Katoro melo polaki makkeda, iya ko pole ni kedua ketellu umrah, arissi bali bolata. Iye. Iye, engka makasi aga kutu pegawai sara, depa nengka lo umrah, jokka ko, katte. Tuh. Jokka ko loja. Jokka ko nu. Biasa ke makkeda, siaga nappalangi dilolongeng. Iya ko irengngi tau lo umrah, hei, de nabuta Puang Allah Taala. Dia tu na mungkin megangngi appalanna lolongeng na idi barengngi dui. Tuh, kanjaki. Iya ko pole ni kedua ketellu, Bu, arissi tau. Iya di, bali bolata ku tu kasi engka ma menteri poda-poda ke dawe tu macina tu juru sapo tapi de pagadui. Ake iko na pale lambo iko na. Ya. Nulle kapang ke makkeda macca ko tu, nampi upulakki. Macca memang. Itu. Iya, alhamdulillah, keppani upejja tana Mekkah, tiga kali gratis. Wettunna tiga kali gratis, Elo ka cabui diko ko Departemen Agama, pa nappai sitau mendaftarku. Tau makkeda pagena de, Pak, magi tacabui, tessas, nappa ji sitaunga ka de, metto na syukur naiya, kasiaga na pole gratis. Imi ka maringi guruku kasi. Oh, bawang guruku, metter di guruku, makkeda, "We, maja na kemakkeda sase, maka de, deni gurutta, insyaallah, deni ustaz, lu umrah engka ditalai." Wih, meriu. Maka tasedding ko mario i guru e. Iya ko mario i gurutta. Iye, maka nonnoi paddio-diona Puang Allah Ta'ala lao ri anak gurunna. Apa membahagiakan guru sama dengan membahagiakan orang tua. Iye, sappa guru mangajitta aga, Bu? Guru mangajitta kasi, we, de pernah langka lo umrah, idi ketellu ni keppani, ai, aresi tau, we. Itu, engka tau ita mauke, engka mate indo le napole umrah, alena makkuli-kuli. Paling parah, Bos sekalian, napaui gurutta Profesor Doktor Nazaruddin Umar, kalau saya tidak salah, beliau mengatakan lebih afdal membantu orang yang tidak mampu daripada berkali-kali naik umrah. Nah, engka matterri-terri bali bolata, sementara engka kidi tuli menre umrah, talai sara. De na maccaki, de maccaki. Iya pale ku tuli menre ki, iya ku tuli menre. Iya si sare ro. Bagi-bagiang jo dale-dale tenapa tu menre. Itu luang ka sapo engka di male. Iye, dena tu natajang aga dasar ko lisuki. Iye. Apa iwi tero lasa makkukkuewe, bali bolaewe, de nengka naijanci tu di mattajang. Ini nri umrah bali bolana, sehingga tu dasar matu, iji nengka naijanciku. Begitu, Bos sekalian. Jadi, artinya bahasa saya, Bapak yang hadir, banyak orang sekarang melo ladde kasi lo tana Mekah, tapi kemampuan tidak ada. Kaki lebih-lebih, insya Allah. Demikian mungkin saya sampaikan, magi-magi napabbarakka Puang Allah Ta'ala, intinna talai sara anakta, isarai memang peto gagai najaji, sehingga insya Allah takkattai menjadi anak yang soleh solehah, yang menjadi, apa namanya, membanggakan orang tuanya dan sebagainya, insya Allah. Demikian. Mari kita tutup dengan pembacaan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.